My people, una know this lady wey be say she cry out the other day say Batch don chop her money. She don finally come out because say Batch don do another video yesterday with a friend wey dey talk say he don give the woman 8,000 followers. Hello guys, hello people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my amazing people? Before I go leave una, make una listen to the woman. I say make we put mouth for this matter small, because this woman don finally come out now say Batch chop e 50,000 naira, but no be the money be her problem. Say make Batch try to dey talk truth. Say the time wey he tell am say people dey draw am up and down for social media, na Batch come tell am say he wan trend, that is why dem dey call him name up and down. Abeg my people, make una help me share this video. If you never like and follow my page, Sweet Mother Gist TV, also do me a favor, like and follow my page, because this woman now don dey talk am say he wan go carry ojuju go give Batch, because say Batch no wan talk truth for this matter wey e dey on ground. Una go listen to this woman, everything wey she get to tell us for inside this video, because Comedy Agbovo, you as well wey be say e dey use this woman video dey make money. Gbovo, my brother, abeg, make we try to support, make we dey support ourselves. Me wey dey talk so, no be say I don big o. At least make una still dey try to dey promote us wey small small. This woman wey come dey meet you, or you dey carry her video how many times now wey she say Batch chop her money, abi Batch, make you still try to dey put this lady link for your video, because her video still dey dey inside your own. Make we try to dey promote each other, okay? So all those kind of a thing wey be say nobody dey help, nobody dey promote, na make people dey fall victim too. All those people wey still dey Nigeria, una don big una page. Many people, let me say, all the whole Nigeria people don know una page. Make una still try to dey help upcoming people wey dey page, na content creator or page, na I wan call them. Make una still dey put their link the way Brother Mike still dey do am so. Brother Mike don still dey try for that one, dey put people link for top of the video. When we dey do like this, we no dey promote each other, we are going nowhere. Abeg, make we try to dey do things well. Oya, make we sit down jeje, make we watch this video. Please don't forget to share the video. Thank you. This message na for you. 50,000 na small money. You know the reason why I dey make this video? I dey bring you out because that character wey you get na bad character. You go show link. Which link you show? The link wey I send to you, na you dey show. Bash, e no good for somebody to get, if you say you get money, to get money in a criminal way. Na be the reason wey be say make I report you. When I call, first of all, when you talk say you come promote my page from whatever, I come be 1,000, I come be, you are a big liar. Bash, na this one I tell you say you na big liar na you, and I dey Nigeria now. If you no return that word wey you talk, say you come promote my page, you come become 8,000, I swear to God in heaven, I go go carry curse because of you. Unless say you return that, if na true you dey talk, I go carry ayelala because of you. I go swear because of you, because I hate lies. When you offend people, you come out to them to say, "Abeg, make una forgive me." People go forgive you. 50K no be my problem. Na the dubious way wey you take do things. When a lot of people begin shout, you remember I called you. When I did message them, I say, "Bash, this way you dey do e no good." I say people dey talk about you for internet. You wan tell me, you say you wan trend. I say na so dem take dey trend. My people, any of una wey know this lady page, make una let me know for this comment section of this video. In case, make I for still put a link for on top of this very video wey I make. So even though say na 10 people na still follow her, 20 na something from my page, una understand? Because my make ni ma legbi manari, my make ni ma mo fe na rie. Agbon na, ana do va fe. Agbon ave se fe ayi, vi agbon ni wo egbe. Oh, abeg, make una share the video. Thank you for watching Sweet Mother Gist TV. Bye bye, everyone. I just Yes, na this one na him. Okay, when you tell Na him. Yes, na him I say for, yes. Ah, no, na Na him. Me and this woman na tight friend that time now. Oh God, why you come dey do like that now? I help am post the link now. Na why I come dey talk now? I wan show you evidence now. This is December. Nigeria, they say why I come dey do like that? This no vex, pa. December 26. This one no be Bash Abroad. That is my page name. Okay. Promote the woman now. She come get follower now. She get 1,000 follower when she come meet me. But when me and she come leave each other, she come get 8,000 follower. Okay. Wait now. This one na Bash Abroad now. You know say Bash Abroad. The woman, see the woman profile. You know say, abi no be this woman you dey talk? Na him, na him I see. I come post am, which is December 26. See the date and everything under Bash Abroad. Okay, now I come see post am. No be only that, we never finish because I come see dey promote am. I just wan use am make name that time. Help people well well. Show me picture well well again. Show me picture well well. See her picture, no be this one. Na him, na him, na him. I come see promote am again, which is December 13. See am, December 13 under Bash Abroad. See am, the date dey here. December 13. I come promote am, do everything now. Then I come get follow. I come see add am join WhatsApp group. Make for get follower well. I do everything for am. You sure say you do all those one with this evidence now? I do am. So I don even see the woman for Nigeria. E come dey show for Gbongo Media, Gbongo camera. E be like who like camera, who like make e go viral, who like make people see say. Okay, you want viral. You want viral. Na, yeah. You sure? We no dey reply people. No, we no go mind people. The only last person wey I mistakenly, and I You know say this matter, e don reach my hand. Na make me I wait for you since. You know say even my way sef now. If another thing reach where you dey, no tell me. I no dey mind 'cause I dey pay deaf ear. I no dey reason people. I just only reason this one. No, na because say I know you, I still know you for the, na make I say make I talk to you. Hello, Bash. This message na for you. 50,000 na small money. You know the reason why I dey make this video? I dey bring you out because that character wey you get na bad character. You go show link. Which link you show? The link wey I send to you, na you dey show. Bash, e no good for somebody to get, if you say you get money, to get money in a criminal way. Na be the reason wey be say make I report you. When I called, first of all, when you talk say you come promote my page from whatever, I come be 1,000, I come be, you are a big liar. Bash, na this one I tell you say you na big liar now. You, and I dey Nigeria now. If you no return that word wey you talk, say you come promote my page, you come become 8,000. I swear to God in heaven, I go go carry curse because of you. Unless say you return that, if na true you dey talk, I go carry ayelala because of you. I go swear because of you, because I hate lies. When you offend people, you come out to them to say, "Abeg, make una forgive me." People go forgive you. 50K no be my problem. Na the dubious way wey you take do things. When a lot of people begin shout, you remember I called you. When I the message dey my phone, I say, "Bash, this way you dey do e no good." I say people dey talk about you for internet. You wan tell me, you say you wan trend. I say na so dem take dey trend.